Esta historia se ha transmitido de generación en generación y todavía hoy en día muchos se preguntan si realmente sucedió o si simplemente se trató de una invención de la población. Lo cierto es que este caso continúa abierto como una de las desapariciones más famosas registradas por la policía. Historias de Fogata. Se cuenta que a principios de 1900, una familia conformada por 3 integrantes, un padre, una madre y su hija, vivía en una zona apartada de la montaña. Un sábado como cualquier otro, los padres enviaron a la pequeña de apenas 5 años a recolectar algunos frutos para el desayuno y el resto del día. La niña obediente salió de la casa, como tras otras veces, en busca de uvas y otras frutas para su familia. Al pasar varias horas y percatarse de que la niña todavía no regresaba, sus padres preocupados comenzaron su búsqueda. Gritaban su nombre con desesperación y fueron a todos los lugares cercanos, pero la niña no aparecía. Las horas se transformaron en días y un grupo de voluntarios del pueblo se ofreció para ayudar a los padres a buscar a su pequeña hija. Durante semanas se mantuvo la búsqueda e inclusive buscaron en las profundidades de un barranco de la zona. No había rastro de la niña, ni de su ropa o de la cesta que llevaba. Por ningún lado había huellas. Parecía como si simplemente hubiera desaparecido. El matrimonio quedó profundamente afectado. No pudieron superar tan irreparable pérdida, y a pesar de ser una pareja joven, no quisieron tener más hijos. Todas las noches, el matrimonio rezaba por el descanso eterno del alma de su pequeña. Y aunque nunca más se descubrió el cuerpo, ellos estaban casi seguros de que la niña había fallecido. Pasaron alrededor de 50 años, cuando un día, como cualquier otro, la mujer observaba una pequeña niña a lo lejos, que poco a poco se iba acercando a la casa. Sus ojos no podían creer lo que veían. Era su hija. Era la misma pequeña de 5 años que regresaba con la misma ropa con la cual había desaparecido, y la cesta llena de frutas. Rápidamente la mujer llamó desesperada a su esposo, quien tampoco podía creer que era ella. Ambos saltaron a abrazarla y besarla. Por su parte, la niña estaba un poco asustada, pues para ella, esas dos personas no eran sus padres. Sus cabellos eran canosos, sus cuerpos eran diferentes, y las arrugas se habían hecho presentes alrededor de sus ojos y frentes. Sin embargo, después de un rato entendió que realmente eran sus padres.
La niña le relató a sus padres que había salido a hacer la tarea que le habían encomendado y que tan solo habían transcurrido unas pocas horas, pero en realidad es que habían pasado más de 50 años. La niña no simplemente había regresado, sino que su apariencia era idéntica a cuando desapareció. Algunos insinuaron que se podría tratar de una impostora, pero más allá de la apariencia física exacta a la de la niña desaparecida, la misma ropa, la niña conocía detalles e intimidades de su familia que nadie más podía saber. Hay quienes afirman que este caso es más que una leyenda. Aseguran que se puede tratar del alma de la niña. Se dice también que la niña falleció al caer por accidente en alguna ladera y su espíritu regresó a su hogar 50 años después de lo sucedido. ¿Tú qué opinas de esto? ¿Crees que sea un caso real o que haya sido una invención, como cuenta la historia? Déjame saber tu opinión en los comentarios. Si deseas que siga compartiendo más historias como esta, por favor suscríbete para contar nuevas historias de Fogata. Te deseo buenas noches.